Nyob zoo ib tsoom thwj tim sawv daws, ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas. Txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav los zom txuas ntxiv cov nriav lus tiam plaub tug kav xwm. Cov kav xwm no txawm yog ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug los puav leej siv tib co lus xwb. Kuv yuav hais sawv cev li lawv yog plaub tug kav xwm. Khwv saum nej plaub tug kav xwm laus mog, yeeb vim xyoo no phem txog nws laus, niam tsiv txog nws laus, xyoo nws laus noj tsis qab nyob tsis zoo, txoj sia yaj ntshis tuaj saum txaj, txoj pa tu nrho tuaj saum ncoo. Nws laus thiaj muaj puas rov muaj ntsoog laus mog, peb tsev xyom cuab thiaj tau kev quaj los kev nyiav, laj fab tswv yim twg pes nkaus ntaus nyob tsis tiav, peb thiaj tau kev nyiav los kev quaj, laj fab tswv yim twg pes nkaus ntaus nyob tsis muaj laus mog, tsis pom qab muab lub dag rau lub zog, thiaj tuaj thov nej plaub tug kav xwm lub dag coj lub zog txog laus mog. Nej plaub tug kav xwm tuaj txog li ntua ces tuaj nrog peb tsev xyom cuab sab laj rov tom taj, sab laj mus hu nws laus ib tsoom kev tsav, tuaj nrog peb tsev xyom cuab chawj laj rov tom txuas, chawj laj mus hu nws laus ib tsoom kev qhua. Nws laus lub ntees ploj ces ntxeev li zoj, nws laus lub ntees tuag ntxeev li sua, muaj tus yuav tuaj hlub los ntshe muaj tus yuav tuaj rhawv plaub dub, muaj tus yuav tuaj xyuas los ntshe muaj tus yuav tuaj rhawv plaub txhua. Nej plaub tug kav xwm tuaj txog li ntua, nej tuaj tuam lub thawj ntoo lub ceeb zaum peb hauv rooj hais peb hauv lus daws peb plaub ntim peb ntug laus mog. Yuav kom tsim nyog tias nyob li yog peb tsev xyom cuab txawj fij seeb los tsav yim ces saum lub rooj yuav muaj kab phaj tu ntxuag zoo pub rau nej khaws, ncauj hub ib pib cawv pub rau nej xaws laus mog. Saum lub rooj yuav tsim nyog tias saum lub rooj yuav tsum yog muaj kab phaj tu ntxuag ntxoo pib dej pib cawv zoo pub rau nej plaub tug kav xwm tau yoog. Tab sis yeeb vim peb tsev xyom cuab tsis txawj fij seeb los tsav yim laus mog, saum lub rooj tsis muaj kab phaj tu ntxuag zoo pub nej khaws, ncauj hub ib pib cawv pub rau nej xaws, tsis muaj kab phaj tu ntxuag ntxoo, tsis muaj pib dej pib cawv zoo pub rau nej plaub tug kav xwm yoog los nej txhob tu siab nawb mog. Nyaj peb yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tshaj, nyaj yuav tsis ua lub dej lub lwg yaj, nyaj peb yuav tsis ua xyuam li mus xeeb tom, nyaj yuav tsis ua lub dej lub lwg nrog nawb mog. Puj si hnub qab nram lub ntsis, nej ua faj foob puj tsib tom peb mam tuaj nrog nej xob fab. Puj si hnub qab nram lub ntsis, nej ua faj foob puj tsib tom peb mam tuaj nrog nej xab lw nawb mog. Yeej paub li ntsoov tias hnub qab nram lub ntsis, nej yeej yuav muaj tub muaj nyab muaj ntxhais tsaws qua tuaj saum qhua, lub rooj tshoob rooj kos yeej yuav taws paj ua npej li npog tuaj nruab roob. Nej yeej cuam tsis txog peb tsev xyom cuab puj si tseg, yeej cuam txog peb tsev xyom cuab puav leej tib peb muaj zoo tub tij tus tsib lij, muaj zoo tub kwv tus tsib xwm. Peb mam tuaj nrog nej ua txiv tuam me koob tav yees nres nkaus nej lub mus rooj tshoob nawb mog. Ho yog peb ho tsis muaj zoo tub tij tus tsib lij, tsis muaj zoo tub kwv tus tsib xwm los peb mam tuaj nrog nej nyob pauj qhua tshoob lawm niaj nqi ib hnub, nco nej tus txiaj tus ntsig xab sim nyeej yav nram ntej ub no nawb mog. Yeej paub li ntsoov tias hnub qab nram lub ntsis, nej yeej yuav muaj tub muaj nyab muaj ntxhais tsaws qua tuaj saum qhua, nej lub rooj tshoob rooj kos yeej yuav taws paj ua npej li npog tuaj nruab tod. Nej yeej cuam tsis txog peb tsev xyom cuab puj si tseg, yeej cuam txog peb tsev xyom cuab puav leej tib peb muaj zoo tub tij tus tsib lij, muaj zoo tub kwv tus tsib xwm. Peb mam li tuaj nrog nej ua nej tus thiaj com tav yees nres nkaus nej lub mus rooj kos los mog. Ho yog peb ho tsis muaj zoo tub tij tus tsib lij, tsis muaj zoo tub kwv tus tsib xwm los peb mam coj lub dag coj lub zog tuaj nrog nej tshem rooj rov ntsais tos, tuaj nrog nej haus ib lub yeej mus caw kos nco nej tus txiaj tus ntsig xab sim nyeej yav nram ntej ntxo no los mog. Ua tsaug nawb nej plaub tug kav xwm, nej tus txiaj ntsha ces peb yuav nqa, txiaj ntsig ces peb yuav ris, yuav ua yuj yiab tuaj nruab siab, yiab yawv tuaj nruab plawv, yiab yws tuaj nruab ntsws. Ua nej plaub tug kav xwm ib lo tsaug mog. Ces pe ib leeg ib pem na.